Maju lu. Mampus lo. Tarik. Tarik. Jangan banyak bergerak. Gimana Pak Ustadz keadaan si Gampang? Alhamdulillah Wajib, si Gampang cuma luka dalam aja. Untung Wajib manggil saya, kalau enggak si Gampang udah lewat. Alhamdulillah si Gampang masih ada umurnya dah. Iya dong, jangan bergerak, jangan bergerak. Ini untung dia punya tenaga dalam cukup bagus. Emang bagaimana ceritanya Wajib? Bisa si Gampang apa kayak gini? Jadi begini ceritanya Pak Ustadz. Waji lagi jalan, dia tergeletak di Danau Ceberem. Oh, begitu ceritanya. Jangan banyak bergerak dulu dong. Tenaga lu belum pulih bener. Harus banyak lu istirahat. Waji, Pak Ustadz. Ya. Terima kasih udah nolongin saya. Waji, Neng Tari. Neng Tari diculik sama anak buahnya, sama Nurlima. Udah diam dulu. Oh, ceritanya begitu. Ya udah, sekarang lu istirahat aja dulu, Tong. Lu pulihin dulu. Lu istirahat. Oke, Pak Haji, saya mau pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhir-akhir ini warga kampung resah karena dipaksa untuk menjual tanah oleh Mandor Sima. Betul kali Pak Kades, karena anak buah Mandor Sima nggak segan-segan buat menyiksa orang yang nggak mau jual tanahnya. Oleh karena itu, kita harus berhati-hati kepada mereka. Betul Pak Kades. Ayo kita ke rumah Waji. Ayo Pak Kades. Kedatangan saya kemari ingin silaturahmi ke Waji. Ya, terima kasih banyak udah disaba sama Pak Kades. Ini siapa Waji? Si Gampang ini. Dia pernah berhadapan dengan Mandor Sima. Ini yang namanya Gampang Pak Kades, yang sekarang lagi rame dibicarain kampung kita. Kata warga kampung, ini dia nih yang sering menolongin warga kita. Warga di kampung sini katanya. Oh, ini si Gampang. Kalau gitu kita cari cara untuk mengalahkan Mandor Sima. Hanya Gampang lah yang bisa mengalahkan Mandor Sima. Pak Kades. Pak Kades. Pak Kades tenang-tenang aja. Gampang itu mah. Biar menurut Sima sama anak buahnya saya yang ngadepin. Baiklah kalau begitu. Saya permisi. Ya, Pak Kades. Terima kasih banyak, Pak Kades. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap, Pak Ustadz. Gampang, ngapain lu datang kemari? Kurang ajar. Gua kira Mandor Sima itu siapa? Ternyata lo, ulang koros. Mati kipe lo. Gua kirain kalau dulu mati, ternyata lu masih hidup. Gampang, bukan dia orang tebang-tebang. Maksud lu datang kemari ngapain lo? Lah emang apa? Gua kemarin menyebut Neng Tari, lo mau apa? Neng Tari, sini. Ya, Bang. Mau diajak pulang mesti gampang. Enggak ah, Bang, ngapain saya ikut laki-laki yang begitu? Saya lebih suka di sampingnya Bang Nando. Lu denger nggak apa kata dia? Iya, gue denger. Emangnya gue budeg. Neng Tari sadar. Ini Bang Gampang. Mandor, lu pelet apa tuh Neng Tari bisa demen sama lu? Enggak, gue pelet. Dia kena guyun insun. Oh, petasan Neng Tari bisa demen sama lu. Pantesan. Ups. Salah ya? Di pelet. Ini bukan pelet, Bang. Ini cinta tulen yang melekat dari hati Tari. Lagian kayak nggak ada perempuan lain aja. Abang cari aja perempuan lain. Tari udah nggak mau sama Abang. Tuh, lo dengar apa katanya? Jadi lu yang galak. Baiklah, Neng Tari. Kalau ini emang udah jadi pilihan Neng Tari, baiklah, Abang yang mengalah. Semoga Neng Tari bahagia. Kalau begitu, Abang pulang, Neng. Dadap, mau kemana lo? Lu gampang, gua kira udah mati lu. Kagak semudah itu, Bang. Lu matiin gua. Sakti juga lu. Bang, kepiting dijepit kerang, kerang dijepit di lubang batu. Pasang kuping lu biar terang. Nih, Bang. Gampang juara nomor 1. Bang, di sono gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam jangan lu matiin. Bang, lu jago, gua jago. Mending kita berantem buat buktiin. Mandor, kita sekarang mau ngapain nih, Mandor? Udah, sekarang kita santai-santai aja dulu. Santai-santai dulu. Gampang, mau ngapain lo? Lu yang mau ngapain? Mau ngabisin lo, Gampang. Habisin kalau bisa. Oke. Ya! Ya! Mampus lu jago dengik. Jalan lu mandor, Cin. Jalan ini di belakang lu. Lu boleh bikin anak gua pada kalah. Lu hadapin nih gua. Oh, lu pengen nasib lu sama seperti anak gua lu. Udah, jangan banyak ngomong. Satu. Kurang aja lu. Lu menyakitin yang lain. Ini untung dia punya tenaga dalam cukup bagus. Ya, jadi salah dong begitu mah. Jadi salahnya begitu. Tolongin saya. Udah nggak apa-apa dong. Apalagi tuh? Cut. Pak Ades. Assalamualaikum. Iya. Namanya Bang Gampang yang tenar di masyarakat. Tenar. Loh, mampus loh. Ya. Cut. Ya. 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 Lu maaf dewe. Kaget dewe belum ngomong belum kelar lu ngagetin gue. Kaget dia. Oke siap, ulangi. Simpan aja pokoknya, oke aja udah. Ulangi. Ulangi dari awal. Lah abang deh, orang jantah dia ngomongnya apa semut. Di sono gonggo, di sono gonggo, semut hitam jangan matiin. Bagaimana sih? Lah. Bahasa lagi apa ya? Udah maju.